5 façons de traduire l'expression humoristique « faut pas pousser mémé dans les orties ». Alors avant de trouver ces équivalents, qu'est-ce que ça signifie? Faut pas pousser mémé dans les orties. Il ne faut pas exagérer, il ne faut pas abuser. En effet, on peut dire ça d'un profiteur, d'une personne gonflée. Alors voici la première traduction proposée en anglais. Don't push it, don't push it. C'est une bonne traduction, mais ce n'est pas une très bonne traduction, car elle manque le ton humoristique que l'on retrouve dans l'expression française. Alors comment faire? Je propose d'ajouter un petit élément à la suite de cette expression. Don't push it. Et là, on va ajouter un terme affectueux qui peut aussi avoir une utilisation ironique. Par exemple, don't push it, sweet pea. Faut pas pousser, mon chou. It's my price, sweet pea. Take it or leave it. Don't push it, sweet pea. Alors, il y a d'autres façons de le traduire aussi. Au Royaume-Uni, surtout, ou en Australie, en Irlande, vous pouvez aussi utiliser le terme sunshine, sunshine. Don't push it, sunshine. Faut pas pousser, mon grand. Faut pas pousser, mon coco. C'est un peu condescendant. Et en Irlande, vous avez aussi ce terme chorlap, chorlap. Une tulipe. Quand on qualifie une personne de tulipe en Irlande, on veut dire qu'elle est bête, idiote, mais aussi que c'est une personne qui se montre trop, qui recherche un peu l'attention. Mais c'est souvent utilisé simplement pour dire bête, comme en français, une courge, pauvre cloche. Une courge est une personne idiote. Donc vous pourriez dire don't push your chorlap, don't push your chorlap. Faut pas pousser, espèce de courge. Faut pas exagérer. Aussi en anglais britannique, mais plus rare, donc moins utilisé, paddle, paddle. Don't push your paddle. Don't push your paddle. Encore un terme affectueux. Il est beaucoup moins utilisé aujourd'hui. Et justement, ça peut contribuer à cet humour, à ce ton recherché. Alors on peut se poser la question, quel serait un équivalent aux États-Unis? Buttercup. What's up, Buttercup? C'est aussi un terme affectueux qui signifie littéralement bouton d'or, bouton d'or. Don't push it, Buttercup. Faut pas pousser, bouton d'or. Faut pas pousser mémé dans les orties. Maintenant, on passe à une deuxième traduction possible. Don't push your luck. Don't push your luck. Ça veut dire ne pousse pas le bouchon. Par exemple, quand une personne nous demande un service, elle demande, elle insiste. Alors on est bien gentil, mais on en a un peu marre. Don't push your luck. Et toujours pareil, comment rendre ce ton humoristique? Alors ici, on va tomber dans la traduction créative, dans une traduction très unique, en prenant, pour exemple, un poème d'un auteur indien. Dans ce poème, il dit ceci: Don't push your luck, you might be born again, a duck. Don't push your luck, you might be born again, a duck. Il ne faut pas pousser, sinon tu risquerais de te réincarner en canard. Il y a aussi une variante dont je n'ai pas encore parlé. Don't press your luck. Don't press your luck. Et vous avez aussi cette expression, et cela dit, don't press your luck, you might pop it. Don't press your luck, you might pop it. Si vous poussez trop le bouchon, vous risqueriez de l'éclater, de l'exploser. Don't press your luck, you might pop it. On passe maintenant à une troisième traduction. Pour cela, on va prendre le contexte d'un film, un film français de 1960 qui s'appelle Tirer sur le pianiste. Dans ce film, voici une réplique. Le personnage A dit « Je te jure que c'est la vérité ». Le personnage B répond « Faut pas pousser Pépère dans les orties ». Japonais. Je te jure que c'est la vérité. Faut pas pousser Pépère dans les orties. Alors je pense qu'ici le sens est « Je te crois pas, tu mens, tu exagères ».
Alors pour ça, on a deux expressions humoristiques britanniques. You're having a giraffe. You're having a giraffe. Alors ça veut dire laisse-moi rire. Laisse-moi rire. Je te crois pas. Faut pas pousser. Peut-être un peu d'ailleurs comme l'expression française et la marmotte. Et la marmotte. Et la deuxième traduction britannique pour the other one. It's got Pearson. Sovereign of all England. The other one. I am. Pour the other one. C'est pareil, ça veut dire laisse-moi rire. Je ne te crois pas. On va terminer avec une cinquième traduction. En fait, c'est un proverbe, une expression proverbiale. Voici l'expression en question. Even a warm, well turn. Even a warm, well turn. Je veux bien être gentil, je veux bien être patient, mais ma patience a des limites. Je suis peut-être faible, mais faut pas pousser mémé dans les orties. Even a worm will turn. Even a worm will turn. En résumé, si tu m'écrases, je ne vais pas le tolérer plus longtemps. Je vais riposter. Même un verre à son venin et ripostera. Don't get that kind of money. Hiccup, what's the matter with Well, you? what if it is? The worm is turned. $1,000. Je ne serai plus soumis, on ne profitera plus de moi. Le vent tourne.